Bensinnya habis, udah malah kan bensin mahal banget. Dulu mah ceban dapat seliter setengah. Sekarang mah cuma dapat setetes, Bang. Ini ngomong-ngomong abang tahu bensin eceran nggak, Bang? Depannya dikit. Depannya dikit. Depannya mah pom kali, Bang. Ini bensin eceran. Ya kalau mau lebih banyak ke situ belinya. Jauh, Bang, itu mah, Bang. Bener-bener tuh anak tuh dikasih minjem motor nggak punya pikiran. Oh, dia biang kerok kan, oh. Bang, kan ini Bang, buat main di film saya. Mau Bang? Film apa itu? Film konten Bang, YouTube, Bujuk Empren. Itu konten lokal apa udah terkenal itu? Buset, udah terkenal Bang, subscribernya udah banyak ini mah Bang. Gimana, mau Bang? Ada bayarannya nggak itu? Ada bayaran mah, asal abang keren aja syutingnya. Itu udah keren ini. Iya sih abang memang udah keren, pantas buat main di Bujuk Empren Bang. Ini motor aman ini? Motor mah aman Bang. Emang dari mana nih? Oh, dari depan, dari rumah temen. Woi, dak leher. Lalu biar punya pikiran apa lu kalau minjem motor? Lu parah amat Rik sama temen Rik. Gua lagi enak-enak dulu, main dorongin aja gua. Makanya lu yang biar punya pikiran kalau jadi teman kalau minjem motor. Lu bilang bentaran-bentaran di Lombok ke Madura, lalu 2 hari gak pulang-pulang. Lu mikirin gua gawe. Jangan seenak jidat lu aja kalau mikirin apa-apa sama kalau temen. Buset. Ya udah, sabar aja dulu, sabar. Sabar-sabar apaan sih? Gua nggak gawe gara-gara lu nih. Buset, malah kan nggak diangkat lagi nih orang, kemana lagi nih? Gua mau minta tebus saya dah. Gua minta balikin duit gua aja dah. Kalau urusannya begini mah nggak benar. Ya, terus motor gua nya mana? Motor gua? Ya motor lo masih Iwan. Kan gua dibeliin rokok nih sama dia. Terus gua digenggemin duit sejuta sama dia. Ya udah, gua ambil sama Lah, gua. terus si Iwan mana? Ya gua kagak tahu. Nah kalau begitu motor gua lu gak ada namanya. Ya begitu dah. Gua nggak mau tahu, pokoknya motor gua kembali. Gua telepon si Iwan sekarang juga. Udah aja nih nelfon. Telepon. Nggak ada paketan gua. Gua, gua gampang. Telepon, telepon. Ya udah, ya udah, gua nelfon. Itu amat lu kayaknya sama temen. Udah lu diem lu, jangan banyak ngomong lah. Temen kalau gua punya pikiran banget. Gimana Bang? Mumpung lagi rame nih Bang, Bujuk Empren. Mau nggak ikut konten saya? Ya, tadi gua bilang, kalau ada bayarannya gua mau. Ya pasti ada Bang, kalau abangnya syutingnya bagus mah pasti dibayar sama sutradaranya Bujuk Empren. Ya, ya. Apa nggak benar? Benar. Nanti saya iya, kabarin ya. Iya, iya. Gara-gara aku nih, gua nggak gawe-gawe nih. Ya jarang nih. Sama amat sih. Kagak diangkat-angkat nih sama dia. Tahu kemana? Lu samperin lah ke rumahnya. Kagak tanggung jawab lu jadi orang lu. Tahu kemana? Ayo lu buru ke rumahnya, ke rumahnya. Ke rumahnya, buru, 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 buru. Tek, lu di mana Tek? Jemput gua nih sekarang di depan gangnya Tek ya. Oke. Taruh, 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 taruh. Apa itu getar nih? Taruh, taruh WA. Awas, taruh, taruh. Ini bego ada WA. Lama banget lu. Buru, buru. Ah, kalau mau tahu gua. Tuh kan beneran tuh. Siapa? Si Iwan nih WA. Taruh. Tuh kan, kita jemput ya, bensinnya habis. Jadi di mana? Di depan katanya. Ayo, jemput, jemput, jemput. Lama banget lu. Bang, oke lah. Bang, Udah kali kupingnya. Bang, hotel. Ini tuh si Iwan tuh. Dan tadi nyari ini Iwan tuh. Apa tuh motor gua, motor gua, motor gua. Buset, enak aja motor lu aja. Lah, Gua motor boleh dapat bagian dari ketek nih. Ini motor gua, Buset, pokoknya. enak aja lu motor lu. Ini gua motor boleh dapat gajian dari seketek. Lah urusan lu masih ketek berdua. Urusan gua ya gua mau pulang bawa motor karena gua bawa pergi gawe. Buset, tek, lu yang bener lah. Motor si Brenik juga ada yang mau gua, terus orangnya minta lagi tuh sama gua gimana nih. Udah, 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 udah. Gua ada. Ini motor masih ada urusannya sama gua. Lah urusan lu sama dia berdua, bukan sama gua. Yang gua tahu mah ini motor mau gua pulang. Gimana nih, Cek? Yaudah nanti gua kalau ada duit gua tebus dah. Udah, gua mau pulang. Ini apa nggak nyala-nyala? Di sini, Hendrik. Makanya tadi gua nelpon si Ketes biar dibeliin sama dia. Lalu gimana sih lu motor gua kemarin bensin banyak sampai habis begini. Pertalite lagi mahal, coy. Yang terakhir makan dia, ya dia lah yang tanggung jawab. Ah, udah, gua nggak motor nih, dorong motor gua sampai rumah. Udah sini gua dorong dah daripada ntar duit gua nggak Gua balik. dorong gua kagak bayar lu gitu. Iya. Dorong. Ayo. Ah, bocah. Sampai bawa bensin pada berangkat. Ayah. Halo, gimana lo? Gue udah deket rumah lu nih. Gue bisa nyampe nggak sini? Bensin gue habis juga ini. Waduh. Ya, gue tunggu deh cepatnya.